guys, angifuni ukukhala, okay? Angifuni ukukhala. Umoya umphukile. Umoya wami uphukile, okay? Ngize ngikhala. Angifuni ukukhala. Guys, ngiyazama ukuthi ngingakhali. Ngiyazama, okay? Siphuma isimemo sama-grade. Yabo ngijabule ukuthi finally maphuma isimemo at the same time ngijabule, at the same time ngiyasho ukuthi ekhange beze befuna nje umkhokhela into kanje oma makeup namakhanda bavele bathi angenzi lo angiluki. Okay, ngilo ngibatshela ngithi hayi amadesi asephumile. Ngathi ubhuti uSifiso ayikhuleka ngizokhokhela. Yabo ngijabula, I was so excited guys. I was so excited. Yabo bengayitshela ukuthi ngavuma ukukhokhela into kanje. Especially into bekubiza, guys, bekubiza. Ngiqala ama-preparations into engayenza nje ngabhukha makeup uBetty Bayinkosi shameless silo wathi ayisikhona isikhathi sango-9 ngize ngaza kwi-photograph wathi lo bhuti sikhona isikhala ngafaka ama-deposit. Hayi ingubo ngizogqoka i-blazer dress sami seyi-PMB masifika ama-blazer dress awasekho. I-grade yami ibingomhla 35, okay, izolo. Kuthi ngomhla 22 lo sisi bethi kade ngakuba umsebenzi wakhe kade yabona even engaphuma ama-dates umsebenzi wakhe muhle usisa installation. Ngimbhalele ngomhla 22 ngomgqibelo ngisho ukuthi sisi ngicela ukuza lapha ngiyazi ukuthi akwathatha ama-bookings kodwa ngicela ukuthi uqale ngami kusasa athi sisi okay uze ngo-9:30. Hayi ngivuke ngakusasa ngesonto ngivuke 9:30 mangifika kusisa ke esalon bathi labo sisi angimfonele ngimbuza ukuthi usekuphi, ngimbuza sisi ngicela ukuza ukuthi usumama kuphi because sengifikile. Athi hayi ngimlinde u40 minutes, okay ngimlinde 40 minutes. Yo guys ngimlinde uzodlula, I think wafika ngabo past 10 kwase angikhumbula kodwa ngicabanga ukuthi social level. Hayi bese sangiqala ngenza yabo ngesikhathi ngenza uxoxa nomngane wakhe ngiyayikhetha inkulumo ukuthi okay bebe egroove izolo. Hayi angenza sisimelo ke ngenza athi hayi ngiyabuya yabo ngiyambona ukuthi ngathi uphuze uzinamanje yabo u-hangover. Hayi ngisho ngithi yabo ngoba ngiyazi vele umsebenzi akazi muhle umsebenzi kasisi angifuni mama. Okay ngihlale ke angenza ngiyathi angabona khona nje ukuthi yabo kodwa ngesikhathi bleacher wa over bleacher guys ulesi wavele wa orange inwele za orange. Hayi ngithule ngithi yabo umuntu yazi into yakhe into ayenzayo. Hayi angenza la ngaphambili nje bekunesixwaxa se-makeup engazi noma yini le powder la ngaphambili bekukhulu nje kanti ngizomtshengisa. Hayibo hayi angenza enye into esibili engiyibonile ukuthi usisi igel akayifaki kahle kodwa ngithulile yabo ngisenalokho ukuthi umuntu wenza umsebenzi wakhe lo muntu ngiyawazi umsebenzi wakhe muhle mhlawumbe indlela asebenza ngayo. Hayi ke ngikhokhe ngihambe la ngaphambili ngiyabona ukuthi okay into ayenzile ukufaka kakhulu ublishe kakhulu kodwa yabo noma into engeke iyanake kodwa angeke ngibe nandaba. Hayi ngihambe ngiyonza inzipho, by the way inzipho zami bezi-right guys zizinhle. Ungade njalo ngabo mani ngabo 2 sekusho ukuthi ngihambe ngiyokwenza. Hayi ngihambe ngithi ngiyogibela nje ngizosisi bakhuluma bathi hayi bamenze kahle la ngaphambili inkinga la ngemuva. Hawe ma ngifike etekisini ngiyishoot ngizama ukuyishootha la ngemuva ngibone guys ngampela ukuthi la inwele ziyaphephezela zi-dry ukuthi ijela yikho. Ngifonela abantu aba-installer ngiqale phansi ngiseshe ku-TikTok ngibacela ukuthi ngicela ngilungise bethi abantu abaningi nje angibafonele bathe abakwazi ukulungisa i-installation isenziwe ngcono ukuzoqala phansi. Ngibona ukuthi enye imali futhi ngizoqala phansi lapha ngikhokhe u700. Okay hey guys ngilale ngabo 12 ngibhiza ngazi ukuthi ngenze njani angazi ngampela. Okay ngivuke ekuseni yabo ngilale ngabo 12 ngabo 2 i-stress siyasho guys siyasho i-stress. I-stress siyasho ngabo 2 ngitshela ukuthi ngize kwasa ngageza endlini ngiphume ngo-6 mina ngathi yazi ngiyahamba e-town ngizofika ngibone uma ukuthi ngisalone evuliwe ngizofika ngicele bangilungise la ngemuva because ikhona la ubed kakhulu khona. Hayi ngihambe amasalon amaningi awavulile ngize ngithole enye ku-Broadwalk enhle nje athi sisi asikwazi thina ukulungisa siya-installana kuphela sivumelekile angirifeke kwenye isalon la ngigcina sengenza khona. Hayi mangifika khona ngibatshela ngithi ngine-appointment ngo-9 ngingakwazi nokungenza bathi hayi singakwazi yabo basho kodwa bathi yabo nje lento enziwe ayikho soqala phansi. Yo hayi ngicabanga ngithi hayi gazi ngenzeni ngicabanga ukuthi enye imali guys leyo ngithi hayi mangizoba muhle nje ngosuku lami olukhulu hayi angenze athi sisi ngithi mina ongcono ngicela ukuthi ungifake i-closure ngihambe sengifile i-closure or ngiyo-makeup yabo. Athi okay athi sisayisokhava. Hayi kusishaya isikhathi mina ngihamba ngaso ngithi ukudlulisa 5 minutes ngivele ngibona ukuthi guys no sisi makeup uma ufike late uyacancel makeup yabo sengine-stress manje angisazi ngenze njani. Okay usisi makeup okay ngithi ngicela ukuhamba athi sisi okay uzobuya uqede uma ubuya ngifike usisi makeup ngichazela athi hawu nkosiyami ubungaqali ngani ufake i-closure yabo athi bekumele ufake i-closure yabo bengizokulinda bekumele ngichazele ngithi mina ngibele ngasabi ukuthi uzovela ucancel. Athi hayi okay akunenkinga angenze ngiphindele khona futhi guys ungenze kahle la sisi ungenze kahle makeup yakhe ngiphindele khona mangifika guys yazi into ebithembisini igota leli ngaphansi ngicela nibuke belithule thethaqa beluthi imthaqa leli igota ngaphansi. Inkinga yona iqale mase efaka i-closure sengikhiphile i-closure. Okay usisi anglo asiqale ke manje into engisosele nje futhi nakuyena i-closure ayibleachiwe
iclosure azoyifaka ikhanda lami okwesibili akayifaka ngalento angazi noma foundation noma yini le ngaphakathi kulace ukuze kuzokuba dark nyana uvele bafana nje imhlophe. Hayi ngithule phela usisi nawe uyasho ukuthi hayi ngizokwenza kahle khuleka angenze usisi ngesikhathi engenza wangisusa la i-makeup wathi ngizokulungisa mase ngiqedile. Ngivume guys, ngivume yazi. Hayi mase siqedile enze usisi mase siqedile usisi simela ngilungise simela ngilungise i-shade lade isebenzisa anganoma shade noma yini kodwa nje lokhu powder akufana okwami kudaka okwakhe kulokula kukhanya kakhulu. Ngilona mase ngisho ngithi ubhizi yenza ngithi ayibo ungangathi iyakhanya nje le lo ifaka i-foundation athi hayi nami ngibona kona ethi hayi sengiyamambasa nje kuphela. Hayi angiya kusisi guys athi sesiqedile ngiqede phi lana kumhlophe ilo inhloji imhlophe qwa i-makeup yami isiqephu guys isiqephu iqala la ilo la umuqa lo kawuqhamisanga ngimza ngithi ngqamisa umuqa enye into guys angikwazi ukukhulumela ngiyasaba angqamise kumuqa kusama ngabe nankinga mase ilo ngibuza ukuthi lana athi ayisekho right guys ngiso awungibe ngibona ukuthi lento le ayikho ngilo ngihamba because sombe sengilindile ayisambe ke siyelo nakhona yabo bese kulethi nyani because amathisi aqala ngoba past 12 uthatha lapha sifike Olive guys masifika ilo ngigqokile emontweni sikasheshe nje yonke isiyasheshe singatatazela. Hayi nalabo abantu bangidatazela bathi hamba kuyoze kuvalwe yabo ngiqona masinyane ngihambe ngitsho ukuthi abantu bebephenduka nami ekhanda ubone ukuthi labantu bangibuka ikhanda guys yo hayi kungena ngaphakathi mangena ngaphakathi guys yo guys ingane bezizinhle benibahle guys benibahle yo ingane bezizinhle lapha yimina nje naleli somo omhlophe qwa guys yo ngivele ngingazi ukuthi ngenze njani ngihambe ngiye toilet ngihlale toilet ngicabanga ukuthi guys angibuye ngcono igama lamsebenziwe ongcono abo urumza kozana ngiphalele woza rooms phuma toilet uzobiza guys yo urumza woza uzobiza guys ngihlale toilet kuze ngikhayi ngicabanga abazali engibamemile ngicabanga ukuthi ngibiza abantu ngaba izinto amele abazenza osuku ngaba yo hayi ngiphuma nje yo ehambe guys angizabo lapha masamile lapho usabiza usalinda abantu ukuthi babize kube khona umsisi la ngasekhaya ngithi yo base badlala ngalo sisi ekhanda yo inyembe sengibambe la ngithi wena awuphumi angisengiqede lento yabo nje singiyasho ukuthi emqondo nami ngiyasho ukuthi ayiphele lento ngihambe ngikhaya ayike ngiminyeve ngizahambe kanye inyembe zila azasho eshoti asawubukeka ujabule guys ngibambe lapho abangazi mina bangazi ukuthi ngiyakhalela nje ngiyakhala kumuntu khala ngibambe guys ngiqhubeke ngismile ngismile camera ayike kuphele kusambe guys intshela ukuthi sezowathi qedwa ngabajengathayi matshela oma abajengathayi asambini bathi photoshoot ngathi ngeke angikwazi ukwenza photoshoot nje angibatshela ukuthi indaba ngifike ngathi ngikhathele sasahamba guys ibekubuhlungu yo bekubuhlungu ukuthi nje angazo ithombe ngosuku lamakhulu anginazo nje abantu WhatsApp bash bathi sicela ithombe ngiyabatshengisa hayi khulekani siyazi ithombe yo ngifika ayitshela nje ukuthi yazini bengalona usuku lami emontweni guys abantu bangifonela bayangiza ukuthi angikho right even manje angikho mina ngina 2 days ngalali izolo sifika ngo 10 ngisho ukuthi ngize ngalala manje ku 5 nakhona i-hour kumele ngivuke ngilungisele ingane hey guys. Hello good people, welcome back to this channel. If you are new here, please make sure you do the right thing. You press that subscribe button and hit the notification bell. Good people, I hope labantu abasebenza kuma salon ama makeup artist like abasebenza ku beauty bayabona ubuhlungu ababenzayo ebantwini uma bangadeliver kahle iservice yabo. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umoshakalelwe igraduation date yakho. Ufundile for years wazimisela la kumele khona ubungaze ukuthi usebenze kanzima ilanga lakho livele limosheke lonke kubhlungu kazi kubhlungu. Bonke abantu abaku beauty industry please guys please into enzenzayo zi wrong kuma customer wenu like zi wrong. Please guys try to do better next time. All I can say nje kusisi lona ukuthi nje I'm so sorry my love that you went through this. uNkulunkulu ukubekele okukhulu okuhle inyembezi zakho lezo ozikhalile osazikhala till today zizosuleka one day. I am so sorry. Ngibone i-comment lapha ya ethi please redo everything, like get a proper makeup artist, hairstylist, and then uhambe uyokwenza i-photo shoot just to keep memories of your big day. Please sisi do that.
Good people, please comment your thoughts below. Tell us what do you think after watching this video. Don't forget to like, share and subscribe. Kulungile, bye. See you on the next one.